bergets sång, rim- och klangberget, metaforhimlen, en åttfotad häst, nio nätter i trädet. Glöm heller inte ungmörna hans svek. Din mardröm, allting är redan sagt och bättre. Syngurðu, eflaust fjallinu lof, rímuðu stuðlafjalli, myndhverfum himni og hestinum áttfælta, nýju nóttum í tré, að ógleymdum meyjunum sviknu. Treður þig mara, allt var áðursagt og betur.